Ya, ya, pagipa. Ya, uff. Ga·sujok netbo. Ga·sujokde, ya. Bi·sa bang·oba. Bi·sa dal·a dongkujaen an·tangan gimikan kosto ka·na nanga. Batchan iang toka chichangade nokon. Ino dongchia nok. Rata ari dona chilna dakchakja a·kan cha·an. Rata gitcham angin a·kan cha·ongjok. Dakchakjamna buria batchanming bi·sarangko kam ka·na watatnaba. Buri! O buri! Manaming, ino atching dongarode anga. Bi·saranga batchaia. Kam ka·na watatnaming anga. Che bagan che bol rate donggipa a·kan cha·ongjok. Ja, gimik ong·jok galchipe dona iko china nangoa. Batcha iang doka hai, bi·saranga. Ukse songko mitamko bagan una watatbo, mitamko mi dangna watatbo. An·chingni bi·sa bang·e ba·aba namarijok. Namade namajok, dago mikkan ong·ode isuna ba nang. Chale bi·sarangde mikka chi kal·na kusi ong·aba isongde kal·ainoba. Me·chik bi·sa bi·sako a·pal mi samna watanajok. Bi·sa dangon bang·tangde bimungkon gualpilangade. Mitamkode. Okam mete dongma? Risipak sakprak. Bai mnan. Okam metbuda, agani donang nanga bol chilni angna skang. Nangni aganakode batcha katar angni bisonga. Oh, okam mete. Ai, January, February, March, April, May. Ibar mbona. Nangpa, okam ong·a. Na·songko makoba kam ge·et namohon. Ibar mbo, ibar mbo taraki. Ai, manok ke matu. Mana? Udah. Nangpa agane donga. Kam ge·et namona. Mana okam matum baba. Ibar mbo, ibar mbo. Kache, na na·songna kam agane donang nanga. Bol. Je, bagan je bol rate donggipa a·kan cha·ongjok. Na·song di dakbo, anga bol rate donggipa a·kan cha·ongjok. Iko chilkuna na·song sakgni, January, February de, mabo, bagan ubo, nikode March, April, May de, mi dangne iangbo na·song. A·pal sam toko jok ijo. Ra, iang rimbo anga ma bol chilikone cha dokta rate donggiparang a·kan cha·ongjok. Nami, mi dangrimbone? March, April, May. Nikjok, na·a bi·sa bang·e ba·a, mai namgni kam suali ma·ate ge·etna man·a. Nube, namajokeba, pagipa ma·gipana sep ong·biaha. Nube, isongon da·ode, agatini kamkode bilding bilding ka·tokarongoba. Maba, dakba mirong na·kam rai on·a man·chakja, ba·ra chola rai on·aha, sachabarang bia ka·a mai ka dakba namaming jima jima watetna. Ambuni isongba bagan chuti ra·e ra·e nokba. Da·on dal·ba tokbongba. Amuni mikkangjao bia dongana, watet tokba gimikko tariuijok. An·tang nokka da chijang chijang chaiba tongkan. Jaorangni bia ka·cha. Amanga tari watet doba. Chai bongkan mo nokko mirong donggijani hude. Namaiba an·tangni oktangtangna. Mitam mitam sep bonga an·chingnaba mirong nakam. Chijang chijang saro apal dake chaimna ibongkon sumba. Ichile jawa che bia cha·na jiki watet tokba an·chingkoa ma apan bia nai jokon jugunu de. An·chinga ma·sirongo bi·sa bang·gipahan andita sakdok saksni bi·sako mittangna barangni ba dal·ama ripek tambek chonarara bilsi rikit dibrek ong·emingnan. Isongde tik se mansa chaiba tokuda nokoi. Cha·akan, iana daka kalongkan. Am golpo janok naba misongbo bi·sarangde kam ka·na iangjokon. Anga amaba bol angni dokta ratgipa a·kan cha·gipako chile kate kakalgona. Jamanode salsana salsana bon·o riknajok. Jawa cha·o ong·a mekoba? Cha·ode cha·oja, cha·ona batonga a·kan cha·atan. Anga chile kakalgona. Mi bijak songsuba. Bi·sarangde nangde wangbak ba nokna, alamala chini bang·jaoba changtong suba ru ambo cha ritimna. Knalo konba biade. Bia knalo be? Knalo 6 masni tarikko ni agon nokna, 6 tarik nokon knalo ong·na. Knalo Name dake tarie watatbo. Oktong oktong chaiba dokangkan. Watatbebena nangna bi·sa de·sarangkoba. Chijang chijang chaiba dokangkan. Ia bagan jokaya. Ada an·ching namaijok. Bagan nangimna. Nonongde maba sam kimna chibuk ka·nangjok. Abe, nang·ya naban ong·bigen bia. Hai, kada kada ibu an·chingde nokchip lagina. Aya. Knal an·ching kuri bata namande. Knal. Bani kuai. Ide bani kan su ayongni aganako knangro. Namaigen barkude. An·chingde nokko okai chan moyana. An·ching ai namo. Nonong ya mi jen hai. Ia bising itu watacham sulai da. An·chingna okajokon de sulai da. Samba diketan ga·sujok. Hoe. An·chingde knal gimikko bia cha·na watna mona. Ia nokmo an·chingde. Hoe, gimikko ia na jok an·chingde. Datangko romaina jok. Okpa ronda dati ta·manahan. Chiglang glang dike. Dahana nokkoba cha·na a·sikjanok. Itaji bijak tua tua ong·genba. Oe. Aro mandeangba sila sila i·bagen. An·chingde knalo nokadati ta·managenba. Nono mia sa·dikama sa·dikkuja. Oh. Ade, samsi dikmo hojikro. Ayongba an·chingko rarahamo. Knal an·chingde kusi ong·prete cha·na hai. Ha? Knal an·chingde kusi ong·prete cha·na hai. Dada ong·a, January, February ong·a, on·na man·ama, on·ku donga hai. Bache bisong on·na man·ama, bang·a donga. Bang·a, oe, bang·ade. Oi. Dada January ade chang skrukde. Noksan charitam ritjanma. Dal·e chini dongja nongaha. Daison. Hai, khara khara bagan bujok an·chingde yang nok. Angan daisu khara khara charsune namung chini dongja nongode. Hai, an·chingni nokchi, ia nokmaona miksina nanggen. Hari aibjok. Ade aroba miba cha·bakuja, okjok. Cha·bakujaba. Cha·batama sujongnon ma. Aiba, daisina anga aganbamo. Ue. Ade. Ai, nga hajokki. Wah. Oki sa. Aba, oh, baksa dangana an. Nga hajokki. Neng·a. Nade, chinade man·jokni. Man·bajok, nama namako ra·jok, namsanggijakode galbajok, mana cholikuni. Alamala ambino ia nokna jakkalna nangnoa doga kelkina niha rake dona banga. Sina jakchakja. Ambol su·nade namnamba. Amsal namjokno daina man·obe. Ba, bi·sarangde mi dangna, mi sampakna watatgiparangde bagan ong·gipa dana sokbakujani an·tang ong·jok. Oe, mibungrangba juk banu mi neng·tak rorot bung isin. A·mikrang daktokairede mande bi·saman. Iba ong·jok awi miksue cha chini ringe dongna. Chade ritide donsujoka bikungna. Amtam ajok. Baba chingade ibajok, dangbajok. Ai, bi·sarang sokba kundia. Oe. Manama man·bakuja dangna a? Man·bajok. Man·bajokni? Oe. O. Cha·jokba, rue ringrimboda. Bo nang·ni adong re·bakuja, January, February de. Ide January, February matari isongde rua meta an. Kini man·niba ruam joljol ong·na. Isongde ba. Cha ringrimboda. Neng·jok, an·chingni mo. Gari kapse dok·nuko. Chaba dam rusin ma. Tin bajok baba. Sokba sokjok kondia. Ba. Atsiko ino donatemna. Cha ringe neng·take aro miksue dongrimbojok. Nalde bia dongana iangnade. Asongrimbode ino. Damsarangde man·ba rimama bagan ua. Alim na. Tongsama gimikko man·ba damsako. Tongsama bajokba, ino skaba, February-an. Dakgrikama dakgrikja asong bagancha? Dakgrikje, dakgrikade. Dakgrikama bo, meli dongrimbo. Nalude bia dongana bia. Cha·na rimnade, cha·na rimnade ne? Bacha bia donga. Freestyle hanaba mani cha jongde an·tangtangni namnikako tong oktoka cha, okkaimina chokki chokki chaban bojok bian bitin jadako. Ade, matsura nokkoba nangpa be·en rak donga. Chipse cha·babo. Aro apani okko dake cha·bone, chijang gotpet dake ha. Baiba. Ade bon·a chajano. Matchu be·enrako skata chano de. Ra. Da·ode cha ringe mingna. Aro miksue tusi ringbojokde. Iangba. Cha ra·baboda cha inuna. Ino ra·ba ingkinde, noni bukne. March, April, iba jokde. Cha ra·barim cha. Biskutko danga suala nok na·songde, an·tangtangna sekko dangare bang·bate ra·no ha, ge·gni ge·gni sualat no ha. Ya. Oke, bokring jok. Ha, ne. March ja, cha·na. Ha, February. Cha·na na. Oh, January na dona jokma? Ha, March. Iaba March. April. Bi·sa tangni bimung gual ong·jok ne. Bi·sa tangni bimung gual ong·jok ia March. Iko cha·e ringe mingna. Aro ui miksue dongrimbojok, me·attam cha·e tusina de ujok. Nalo. Nalo bia cha·na iangnade. Na, January-ni aba chenang nok. Serial baiba nangna, ha, February nang chengna. Nigode, ia March. Hai, April. Ne, April dokajok. Bang·e cha·na mumi e. Hame. Ta, agi cha·na tabo nangpani donggijako, nikgijako, dilako, isape cha·na mujok. Bi·sarang donaba chakatkujamoya. January, February, March, April, May. Hai, chakatrimbo hai. Seng·jok, bia cha·na rimnade, awi miksue iang rimbojok. Tusiari dongon ong·na bia. Ayo. Oka dong dong re. Ya, ya, pagipa. Nang·ni agana gitan bi·sarangde oksiro apil gita dake iba tokongjokai. Ok rongdal, rongdal dake ga·sujok. Ya, uff. Ga·sujok netbo. Ga·sujokde, ya. Na, nangan rajokna. Ada keban January-ni kri, ga·subatok okde. Da, aro atchong rimba. An·tangtang chokki cha·bama na bisong nisa ona kocha. An·tangtang chokki cha·ram sidia. Pen ra dako chaimna. Okan mantung jok orang senan. Is, is, is. Ama amja dakplonga bi·sarangan. Oba sara cha·datokba jokko. Agan eta kata bai bai cha·dat ibakon duga keke gaduna mantung gija ha. Ipagimin ok rongdala jokni bi·sarang bodi gimikan ok rongdal ong·jokaya. Iao, ka·tongona sokpile cha·dapna jokba.